Аллахумма барик, ассаламу алейкум. Хьалхарчу апрелехь Алквайн олуш йолу Австри шахьарехь дӀаяьхьира хӀора шарахь еш йолу, масийтта пачхьалкхехь юкъахь йолу, дуьненан юкъара кегийчеран 10 шо кхаччалц бераш юкъара дзюдо турнир. Цу турнирехь вай клубера дакъалаца вигна вара ялх дзюдо латархо. Ялхий нохчий вара, цунах оха чӀогӀа дозалла до, хӀунда аьлча вай нохчий иштта жигара спорт юкъахь дакъа лоцуш хилар а, дика леташ хилар а. ХӀинца хӀара хьалха леташ вайн гуш верг Юсуф ву, Хамбура. Машаллах, Юсуф са юкъе вогӀушехь, кхосса а кхоьссина, иппонца ладай хьадаьккхи. Кхин билгалдала лууш цхьа хӀума ду. 10 шо кхаччалц долу бераш юкъара хӀара турнир елахь а, 217-гӀа шарахь дуьнен чу долу бераш а кхузахь, 8 шо кхаччалц долу бераш а, уьш а лата йиш йолуш ду. Цундела цига масийтта дзюдо латархо вара вай вигна царах. ХӀинца хӀокху тӀаьхьа вайн гуш верг Хьамза ву. Хьамзат а, машаллах, даим шен атакехь волуш, чӀогӀа цхьа тӀаххьаьлла дӀахьуш ду-кх цо латар, техникица латар сов юха ца валар, и дика амал ю Хьамзатан. ХӀинца хьекъалца латар, юха ца валар, хӀинца дуьхьал леташ верг цул лекха а ву, айвелла а ву, веза а ву, иштта жима онда вуй гуш ю вайн, амма Хьамзат юха ца волуш, шен латар дӀахьуш. Хьамзат цхьаъ а карчийна, букъ тӀе а виллина. 20 секундехь Хьамзас хӀара бухахь латта а вина, иппон хили цуьнан, хӀара латар а цо хьадаьккхи. Вай а тӀаккха хӀокху турнире вигинчарах шиъ вара и шиъ, хьалхара классера дешархо Хьамзи а, Юнус а, ши шича ву и шиъ, машаллах, чӀогӀа хаза дика а летара шиъ. ХӀинца хӀара Хьамзин шолгӀа латар ду. ШолгӀа латарехь а ойла мел а айвелла гуш ю вайн дуьхьал леташ верг. Хьамзас, машаллах, чӀогӀа хаза кхосса а кхоьссина, иппонца хӀара латар хьадаьккхи. ТӀаккха хьалха вай ма-аллара, и Хьамзат билгалваьлла ву юха ца вогӀуш латарна, хаза техникаш ярна. ХӀинца видео тӀехь цхьайолу меттигаш оха хедийна, яцйина оха, хӀунда аьлча и иштта дукха деха и латар хилча, хьожа шуна, баш самукъане ца хуьлу дела, иштта мел кхуьуш йолу меттигаш ю, уьш йитина оха. Амма хӀокху бераш баккъала а долуш, еш ерг хаза нехан санна чӀогӀа хала техника ю, хӀунда аьлча дуьхьал берш къахьоьгуш бу, тӀаккха тренировка еш бу, тӀаккха тхан бераш шозза, кхузза бен кӀирнах тренировка еш яц, амма дуьхьал леташ берш кхин алсам тренировкаш еш а, иштта къахьоьгуш бу яха а тхуна, хӀунда аьлча цайн латарца а, цайн леларца а гуш ду иза. ХӀинца хӀокху тӀехь леташ верг Мухьаммад ву. ТӀаккха Мухьаммад а дукха хан яц лелаш, амма чӀогӀа хьекъалца леташ, и спортивный IQ дика йолуш ву, хӀинца хӀокхахь кхосса а кхоьссина Мухьаммада хӀара латар чӀогӀа хаза хьадаьккхи. ТӀаккха кху дзюдоно и вовшах цхьа лерам бар, гӀиллакхе хилар а хьоьхуш ду и, тӀаккха мелла вай амалца а, вай нохчийн гӀиллакхашца а, вай динца а догӀуш хӀума ду иза. Цундела ницкъ ма кхочу царна, Ӏама хьовса тхо оцу берашна, шаьш эшахь, толавахь а, собаре хила, гӀиллакхе хила, тӀаккха шайн и оьгӀазлонаш гайта а ма гайта бохуш, оцу хӀуманна тӀехь къахьоьгу. ХӀинца хӀора турнире тхо массо а, оцу муьлхха берана, и вай бераш тӀехь и хийцамаш а, машалла, гуш бу, чӀогӀа царна лела хаарца, тӀаккха чӀогӀа и пайденна ду и ду, шен дахарехь оьшуш долуш хӀума ду иза. ХӀинца хӀокхахь а, масала, леташ верг Асхьаб ву. Асхьаб а лелаш хӀо дукха хан яц, амма иштта и Хьамза санна шен юха ца вогӀуш шен характер хиларна, шен и даим атака хиларна, иштта билгалваьлла а ву. ТӀаккха хӀорш цхьа нагахь оьшуш хуьлу, толуш хуьлу, амма хӀора турнир массо а церан и латар хаарш хьаладогӀуш ду. ТӀаккха и билгал муха долу аьлча, еш йолу техника дика хиларца, еш йолу броскаш, кхоссарш хаза хиларца, хаза медалш йогӀу вайчара, толамаш а богӀу, хьалхара а, шолгӀа а, кхоалгӀа а меттигаш йогӀу. Иза вай тидам бина а ца Ӏаш, тхо цига турнираш дахча, кхечара а тидам бо, кхийолу клубашкахь болчара тӀе а богӀий, шу мичара ду, шу хӀун клубера ду, маса тренировка ю аша, хӀара бераш лелаш долу дукха хан ю шу бохуш, даима вайга хоьттуш ду, ткъа вай бераша, машалла, оцу юкъахь мича турнире дахча а, хаза броскаш ярна, хаза кхоссарш дарна билгал хуьлу, тӀаккха хӀара хьайоккхуш ерг цхьа къегина хьайоккхуш ю иза. Вайна хуьлуш болу эшамаш а дукха хьолахь, цхьа кегамеран зуда тӀехула цхьа гӀалат хила, я шедаш хила, иштта хуьлуш бу. ТӀаккха иштта дало аьтту бара, и кхиамаш хилара бахьана хӀун ду аьлча, дайша, вежарий чӀогӀа жигара къахьоьгуш бу. Иза, масала, хӀара турнир марха баттахь яра иза, баккхийчеран марханаш дара, шайн марханаш доллушехь, 2 сахьт некъ беш, цига дӀа а бахана, берашка къа а хьегийтина, хаза медалш яьхна, меттигаш яьхна, АллахӀ шен къинхетамца цхьа а лазораш доцучух юхабирзира. Баккхийчара къахьоьгуш ца хилча, бераш шайга хӀумма а дан а ца ло, цундела дайша, наноша баккхий болу вежарша а, йижарша а гӀо а деш, шайн цхьадолу гӀуллакхаш буха а дуьтуш, къахьегар бахьана долуш, иштта хӀокху турнирехь кхиам хилла а ца Ӏаш, тренировкаш хьабарна, залаш чохь къахьегарна, бераш дуккха а хийцам хуьлу, тӀаккха, иншааллахӀ, вай тешаш ду, кхана Ӏуьйранна уьш баккхий хилча, хӀокху спортехь цхьа Ӏамийна долчух царна пайденна хилла хилар, шена дегӀан могушаллина эшахь шаьш ларбан, тӀаккха оха дуьйцург дац, кхидолу хӀуманаш Ӏадда а дити, кхин коьрта долу хӀуманаш дуй хаьа вайна дуй. ТӀаккха динца дерг а, дешарца дерг а, и Ӏадда а дитина, екъа спорте бохург дац, амма кхидолу хӀуманашна спорте чу гӀо хуьлу, шадерг а, кхеран и хаарш а, тӀаккха беро Ӏамийнарг а, тӀаккха вай ма-аллара, дуккха шайн цхьацца хӀуманаш кӀела а дуьтуш, хӀокху бераш тидам беш кхаьрга къахьегча, кхана Ӏуьйранна уьш баккхий хилча, иншааллахӀ, карор ду. ХӀунда аьлча вай зал чохь а хьоьхуш дерг ду, массо а да-нана лууш дерг ду иза, кӀеда-мерза хилар, гӀиллакхе хилар, тӀаккха вай дино боху, вай гӀиллакхо боху иза. ТӀаккха уьш иштта хилча, тӀаккха спортехь кхиъна а болуш, дегӀан могушалла а йолуш, эшахь шаьш ларбан, шайн юхахь верг гӀийланиг ларван, и хилла а ца Ӏаш, гӀиллакхе а болуш, нахаца мерза а болуш, иштта уьш хьалахиъча, оцу шен доьзална а ду иза, иншааллахӀ, вай къомана а хир ду иза, хӀунда аьлча хӀора къоманна шайн делла дика хӀуманаш ду. Вай къомана делла дуккха хӀуманаш ду Дала. Цу юккъехь билгалдан лууш хӀинца спортехь каялар а ду, цхьа жовхӀар эр ду-кх вай, жовхӀар санна ду вай бераш. ТӀаккха жовхӀар тӀехь болх бина, и тадича, хаздича, шардича, къегина хуьлу иза дуй, къега иза. Нах юха тӀе тидам бан гӀерта, и къагар бахьана декъа спорт ю бохург дац вай, амма спорт оцу юкъахь дакъа ду иза. Жима бен дацахь а, цунах гӀо а хир ду кхидолу хӀуманашна, иншааллахӀ. ТӀаккха шуна массарна а, тхуна дика дош олучунна, дика доӀа дечунна АллахӀ реза хуьлийла. ТӀаккха аса бераш къахьоьгуш болу церан дайша-наноша, вежарий, йижарий, цаьрца хан йойуш, харжъеш, аса бераш тидам беш къахьегарна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.